M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ndikulandireni abale ndi alongo mwa Ambuye pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi Lachinayi la Mulungu wachitatu pa chaka. Mawu athu oyamba akuchokera mkalata yolembera Aheberi mutu wa 10 kuyambira ndime ya 19 kulekeza 25. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Maria Mwamlima kuchokera ku St Bernadette Parish mu Diocese ya Mzuzu. Ndipo mthenga wabwino ndi monga momwe adalembera Mariko Woyera mutu wa 4 kuyambira ndime ya 21 kulekeza 25. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Raymond Mwale, a pastoral director a Diocese ya Mzuzu. Mawu oyamba. Mawu a mkalata yolembera Aheberi. Abale, ndingathe kulowa m'malo opatulika kopambana molimba mtima chifukwa cha imfa ya Yesu. Iye adatitsekulira njira yatsopano ndi yamoyo yobzola chotchinga, chimene chili thupi lake. Ndiponso tili naye wansembe wamkulu woyang'anira nyumba ya Mulungu. N'chifukwa chake tsono, tiyeni tiyandikire kwa Mulungu ndi mtima woona ndiponso wodzazidwa ndi chikhulupiriro. Timuyandikire ndi mtima yoyeretsedwa, yopanda kalikonse koyitsutsa, ndiponso ndi matupi osambitsidwa ndi madzi oyera. Tilimbikire kuvomera kwa mphamvu zimene timaziyembekeza, pakuti Iye amene adatilonjeza zimenezi ngokhulupirika. Tizikumbukirana kuti tilimbikitsane kukondana ndi kuchita ntchito zabwino. Tisamajomba ku misonkhano yathu, monga amachitira ena, koma ife tilimbikitsane mtima, makamaka poona kuti tsiku la Ambuye lili kuyandikira. Mawu a Ambuye. Mulungu. Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Mariko Woyera. Ulemu kwa inu, Ambuye. Mariko mutu wa 4 kuyambira ndime ya 21 kulekeza 25. Yesu adawafunsa anthu kuti, "Kodi anthu amatenga nyale nayivindikira ndi mbiya, kapena kuyibisa kunsi kwa bedi? Kodi suja amayika pamalo woonekera? Choncho chinthu chilichonse chobisika chidzaululika, ndipo chilichonse chachinsinsi chidzaonekera poyera. Yemwe ali ndi makutu akumva amve." Adawawuzanso kuti, "Khalani tcheru ndipo pa zomwe mukumvazi. Muyeso womwe mumayesera zoti mupereke kwa ena, muyeso womwewo ndiwo umene Mulungu adzagwiritsa ntchito pakubwezerani inu, ndipo adzawonjezeraponso. Chifukwa munthu amene ali ndi kanthu kale adzamupasanso zina, koma amene alibe kanthu adzamulanda ngakhale kakang'ono komwe ali nako." Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, chifukwa choti anthufe tidalengedwa mu chifaniziro cha Mulungu, mwa ife muli ubwino wa Mulungu, ndipo tiyenera kubala zipatso zabwino. Ngakhale ubwino wathu suwonjezerapo kanthu pa ukulu wa Mulungu, ngakhale ubwino wathu sumawonjezerapo kanthu pa ubwino wa Mulungu, umatithandiza ife kufanafana naye. Tiyeni tibereke zipatso zambiri zabwino, zipatso za kukoma mtima kwa Mulungu, zipatso zotiyeneresa ife, zosonyeza kuwala kwa Mulungu, ntchito zabwino za Mulungu. Let us take all opportunities for doing good. Tiyesese ndithu paliponse, aliyense payekha payekha komanso ngati communities, let us take all opportunities for doing what is good. Tikhale mboni zochita zabwino, tikhale atumiki ofalisa kuchita zabwino za Mulungu. Zabwino zimene zili mwa ife zithandizenso ena kuona chikondi cha Mulungu. Tiyathandize anthu ena kuona chikondi cha Mulungu kudzera mu zimene Mulungu atipasa, mphatso zathu. Kusagwiritsa bwino ntchito mphatso zathu kumatipangisa ife kubwerera mbuyo. Tizigwiritse bwino ntchito mphatso zimenezi. Pamene tigwiritsa bwino ntchito zathu, mphatso zathu, Mulungu atidalitsa koposa. Pamene tisakugwiritsa bwino ntchito mphatso zathu, zimazilala ndipo zimakhala wopanda kanthu. Umoyo wathu umakhala wopanda kanthu chifukwa choti mphatso zathu sitikuzigwiritsa ntchito, mphatso zathu sizikuthandiza ena kupeza kupulumuka. Mulungu akupasani ana, Mulungu akupasani banja, Mulungu akupasani zimene mphamvu zimene muli nazo, zimene tili nazo. Utumiki wathu umene Mulungu atipasa nawo ngati ansembe, asisitere, abulazala, kuntumikira Ambuye, zithandize anzathu. Kuzipereka kwathu kuthandize anzathu kupeza kupulumuka, kusunthira kufupi ndi Mulungu. Ambuye mwandipasa mkazi wanga, Ambuye mwandipasa amuna anga, ndi athandize kuti ubale wawo ndi Mulungu ukhale wabwino kuzera muzaulere zimene mwandionesa ine, mwandipasa ine. Ndizigwiritsa bwino ntchito kuti mamuna wanga akapeze kupulumuka. Ambuye, chikhulupiriro chimene mwandipasa ndi mphatso mwa ine, ndinthandiza mkazi wanga kuti ayesese umoyo wake kuti ubale wake ndi Mulungu ukhale ubale wabwino. Chikhulupiriro mwa Yesu Khristu ndi mphatso ya mtengo wapatali. Mu chaka ichi cha jubili, pamene tikuyenda ndi ulendo wa chikhulupiriro mu chaka ichi, the pilgrims of hope, vapaulendo vachigomezgo, ulendo wokhala ndi chikhulupiriro. Ulendo uwu ndi ulendo uja wochoka kwa Mulungu, popeza Mulungu ndi amene amatilenga, komanso ulendo uja wobwerera kwa Mulungu, poti ndiyeyo amatiyitana, "Bwerani kwa ine, ana anga." Tikhale anthu achikhulupiriro nthawi zonse. Tichose mangawa, tichose zonyasa, zoyipa zimene tichitira anthu ena, zimene zikhala mukati mwathu. Tikhale anthu achikhulupiriro okonda kuchita zabwino nthawi zonse. Living the faith, faith in action. Tipite ndithu kukhala ndi ntchito zosiyanasiyana, ntchito zachifundo, works of mercy, ntchito za lusungu, kovwira vakavu vakusuzgika kuti vaone chimwemwe cha Chiuta. Pala tikugwiritsa ntchito makora vya wanangwa vithu. Chiuta watipasenge na kusazirapo vinandi. Kweni para yayi tikuperevezga yayi, ndikuti umoyo na vyawanango avitu nawo venge vakuperevera-perevera pamene tisagwiritsa bwino ntchito zaulere zimene Mulungu anatipasa, pamene tikulephera kuti tigwiritse bwino ntchito mphaso zathu. Mphaso zimenezi zimabwerera m'mbuyo, ndipo tidzakhala ngati aja amene chimenebe amaona ngati kuti ali nacho azawalanda ndikupasa amene anali kale ndi zambiri, chifukwa tikagwiritsa bwino ntchito zaulere zathu zambiri zomwezo, iwo Ambuye amatidalisa koposa. Tipemphere chaulere chimenechi mu moyo wathu. Amen.